وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، وخصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالدة أحمد خان عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن أبي أمية. وعن أبي أمية، lan saking Abi Umayyah Al-Makhzumi, kang bangsa Makhzumi. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Allah, Gusti Allah, anhu, saking sahabat Abi Umayyah. Nyamana dhibi' sobung saonèng nèka, la yu'rafu lahu ismun. Sobung saonèng ka nyamana. Sehingga bilâ bâdâ perawi kok majhul, perawi ta' ètemmo nyamana. Maka sebagian ulama adhâbu, Al-Imam Al-Khitabi dalam sanad tah, hadis idza rawahu majhul lam yakun hujjatan, maka ta' bisa èghâbây hujjah, jân. Ta' kuat untuk tendensi hukum. Qala, dawuh sapa Abi Umayyah Al-Makhzumi radhiyallahu anhu, utiya, den aturi, den tekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, den tekani bilissin kelawan maling. Qad i'tarafa, kang temen-temen ngakoni sapa si lissin, i'tirafan, kelawan pengakuan. Nah, nèka adalah dhâggi' hadis sè ajellassaghi tentang anjuran bagi hakim untuk menuntun pencuri agar supaya tidak mengakui ketika tidak ada barang bukti, untuk menghindari pemotongan tangan. Ketika ada bukti, maka bagi hakim untuk menggiring si pelaku pencuri ghellâ' agar supaya tidak mengakui perbuatan mon pajhât adâ' napa, saksè otabâ bukti. Qad i'tarafa, kang temen-temen ngakoni sapa si maling, i'tirafan, kelawan ngaku. Walam yujad, lan tetapi ora den temmo, ma'ahu, sertane lissin, apa sing ora den temmo, mata'un, barang. Faqala, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma ikhalu, ora nyono ingsun ka ing sira, sarokta, ingkang nyolong sapa sira. Ma ikhaluka, ora nyono sapa ingsun ka ing sira, sarokta, ingkang nyolong sapa sira." Qala, mongko matur sapa si lissun, sapa si maling ghellâ', "Bala, inggih ya Rasulullah. Bala, inggih ya Rasulullah." Fa'ada, mongko mbaleni sapa Kanjeng Nabi, fa'ada, mongko mbaleni sapa Kanjeng Nabi, alaihi, ing atase maling. Kata-kata ma ikhalaka nèka lho, èbâli'i tello kalè. Marrataini kelawan ambal ping pindho, au salasan syakkun minar rawi, perawina ragu, au salasan utawa ping tello. Fa amara mongko parènta sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan maling. Fa quti'a mongko den ketthok. Apa sè tangane maling, apa sè tangane lissun, wa ji'a lan den teka'aken bihi sapa bihi lissun. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Istaghfir." Njaluk sapura sapa sira Allah ing Gusti Allah. Wa tub, lan taubato sapa sira ilaihi marang Gusti Allah. Faqala mongko maca sapa si lissun, sapa si maling, "Astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih." Astaghfiru, njaluk sapura kula Allah, Gusti Allah, ing Gusti Allah, wa atubu lan tobat kula ilaihi maring Gusti Allah. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma tub alaih." Salasan kelawan ping tellu, "Allahumma, dhu Gusti Allah, tub. Kula aturi nerima tobaté panjenengan, kula aturi nerima tobat panjenengan alaihi ing atase, napa niku lissun, maling-maling kang maca istighfar. Allahumma, dhu Gusti Allah, tub, kula aturi nerima tobat panjenengan alaihi ing atase lissun." Salasan kelawan ambal ping tellu, akhrajahu, ngeto'aken hadits sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wal lafdzu utawi lafadze hadits iku lahu kaduwe Abu Dawud, wa Ahmad, lan Imam Ahmad, wan Nasa'i, wa rijaluhu utawi perawi-perawina hadits iku tsiqatun, kumandel, yakni kena den percaya. Dari Abi Umayyah Al-Makhzumi radhiyallahu anhu wa ardhah, beliau meriwayatkan hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah èdâtengngè, èkèbâin sèttong malèng sè ngako. Èdâtengngè malèng sè i'tiraf, ngako. Ngako dâ' Kanjeng Nabi jâ' bahwa orèng nèka mengakui atas pencuriannya, yakni melakukan pencurian, mengakui, "Ya Rasulullah, kaulâ nèka ngèco', ya Rasulullah." Ngako ka Kanjeng Nabi. Walam yujad ma'ahu mata', kèng orèng ghellâ' ta' ngèbâ bhârâng, ta' ngèbâ bhârâng hasèl curian ghellâ'. Ta' ngèbâ bhârâng ollèna ngèco'. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma ikhaluka saraqta?" Engko' ta' nyangka bâ'na jâ' ngèco'. "Bala ya Rasulullah, èngghi ya Rasulullah." Tanya polè Kanjeng Nabi, "Ma ikhaluka saraqta?" Ko' ta' nyangka bâ'na jâ' ngèco'. "Bala ya Rasulullah." "Ma ikhaluka saraqta?" Ko' ta' nyangka bâ'na jâ' ngèco'. "Bala ya Rasulullah." Karena pon mengakui dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi atas perbuatanna, ya maka harus menanggung resiko dari apa sè èperbuat. Akhirnya Kanjeng Nabi memerintahkan dâ' ka sahabat untuk ngèthok tanangnga orèng sè mengakui kesalahan otabâ pencurian nèka. Nah, dari hadis nèka pertama faedah bagi seorang hakim hendaklah untuk merayu si pencuri tadi itu untuk tidak mengakui atas kesalahannya yang telah dilakukan. Tanda kutip, kecuali mon pajhât kapergo', tertangkap basah. Mon ngako'na perbuatan, ngako ka Ghustè Allah. Apa sè marè perbuat dari awal sampai akhir, akonèn dâ' ka Ghustè Allah. Ta' osa carèta ka orèng. Percuma carèta ka orèng. Tambah dhâddhi fitnah, dhâggi' èrasanè orèng. Nah, untuk hakim, agar supaya membujuk atau merayu, pola kakè ta' ngèco'. Mon nyongngo' dâri potonganna, kakè ra dâ' potongan malèng polana. Kalambhina potè, ngapèng siwek. Moso' ngèco' saompama. Èngghi. Kaulâ palakona, kaulâ sè ngèco'. Wa, "Ma ikhaluka saraqta?" Engko' ta' nyangka bâ'na jâ' ngèco'. Dhâddhi èrayu sopajâ ta' ngakonè. dâ' ka parbuwâtanna ghellâ'. Nah, sampè' tello kalè Kanjeng Nabi nèka membujuk, merayu orèng nèka, "Engko' ta' nyangka bâ'na rè jhâ' ngèco'," can Kanjeng Nabi. "Bala, ya Rasulullah." La, jhâ' sakènga ngako, terros ngoca' bânnè bala, tapè ella. "Ma ikhaluka saraqta," engko' ta' nyangka bâ'na jhâ' ngèco'. Ètangka' èghibâ orèng, saompama entar ka ghulâ. "Engko' ta' nyangka bâ'na jhâ' ngèco'." "Enten ghulâ ta' ngèco'." Ella, bânnè bala, tapè ella. Bhidhâ bala bhâreng ella nèka bhidhâ, mon bala, èngghi. Mon ella, tidak. Mon ella, ghi berarti ocol. Fakhallu, ocol berarti orèng mon ngoca' ella nèka. Sebagaimana bâdâ riwayat laèn, saompama bâdâ orèng ngèco', terros orèng ghellâ' neng zamanna sahabat Abi Darda, riwayat, wa ruwiya Al-Baihaqi mauqufan ala Abi Darda annahu utiya bi jariyatin saraqat. Beliau, sahabat Abi Darda, ètekkanè, èdâtengngè sèttong jariyah, yakni rèng binè' sè ngèco'. Faqala, "Asaraqti, apa bâ'na ngèco'?" "Quli la, ngoca' enjâ' kakè mon ta' ngèco'." Faqalat, "La, bhunten, bânnè bala, la, bhunten ta' ngèco'." Fakhalli. Wis, molè kakè, lepas berarti. Nah, dhâddhi sahabat Abu Darda bâdâ orèng èdâtengngè malèng, membujuk untuk sopajâ merayu, sopajâ ta' mengakui atas apa perbuatanna. Mon bisa, jhâ' ngako. Mon bisa. Ètonton bi' sahabat Abu Darda, "Quli la." Ngoca' kakè, "La." Enjâ', ta' ngèco'. Bânnè ghulâ. Bânnè ghulâ palakona. Faqalat, "La," ngoca' ella akhèrra, karena ètonton bi' sahabat Abu Darda, sahabat Abu Darda. Qala, "Faquli la." Faqalat, "La." Fakhalli biha. Akhèrra, fakhalli sabilaha, akhèrra èocol, èsoro molèman, èsoro ajhâlân, èsoro nyèngghâ bi' sahabat Abu Darda. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam jhughân pernah èdâtengngè orèng sè ngako bahwa abâ'na pelaku pencurian. Kanjeng Nabi ghi' manabâr polè, "Ma ikhaluka saraqta, engko' ta' nyangka bâ'na orèng ngèco'." "Bala, ya Rasulullah." Èngghi tello kalè Kanjeng Nabi nèka atanya. Berharap sopajâ malèng rè ghellâ' ta' ngako. Berharap sopajâ malèng ghellâ' ngoca', "Bhunten ta' ngèco', ya Rasulullah." Tettep bala, tettep ngoca', "Èngghi dhân kaulâ, ya Rasulullah." Fa amara bihi, akhèrra Kanjeng Nabi memerintahkan sahabat untuk napa? Ngethok tanang orèng sè ngako ngèco'. Karena pon mengakui daripada perbuatan ghellâ'. Nah. Akhèrra bhâreng pon orèng sè mengakui ghellâ' bahwa abâ'na ngèco', èngghi ketthok ongghu. Terros mon ta' mengakui, marghâna untuk bagi hakim otabâ imam, dalam hal ka'dinto pengadilan sè bertugas menindak hukuman bagi si pencuri, sebagaimana Sayyidina Abu Razzaq ngriwayataghi dâri Sayyidina Umar bin Al-Khattab, jhughân pernah èdâtengngè orèng lakè' sè ngèco'. Èdâtengngè orèng lakè' ngèco'. Fasa'alahu, "Asaraqta?" "Apa bâ'na ngèco'?" can Sayyidina Umar bin Al-Khattab. "Qul la," ngoca' enjâ'. Faqala, "La, ya, la, bhunten kaulâ Sayyidina Umar ta' ngèco', ta' jâwâb bala. La, bhunten Sayyidina Umar kaulâ ta' ngèco'." Fatarakahu, ètinggal bi' Sayyidina Umar. Sopajâ ta' semakin bânnya' orèng sè kothong tanangnga, sehingga kessanna orèng Islam nèka bânnya' sè ngèco'. Dhâddhi, anèka adalah, napa, sahabat nuduwaghi dallatun ala talqin, sopajâ nonton, para sahabat nèka nonton dâ' ka orèng-orèng ghellâ'. Mon bisa, jhâ' ngakonè napa parbuwâtan. Kecuali mon pajhât la abâ'na ikrar, ikrarra bârâmpa kalè. Apa sakalèyan cokop ikrar, èkoca' ampon mengakui sakalèyan, bân ngèco', èngghi kaulâ ngèco', ketthok. Apa du kalè, apa tello kalè? Nèka khilaf di antara para ulama, di antarana fadzahabat Al-Hadawiyah wa Ahmad wa Ishaq ila annahu la budda fi thubuti saraqah bil iqrar min iqrarihi marratain. Pendapat Imam Ahmad, pendapat Imam Ishaq, untuk menetapkan bahwa nèka pelaku pencuri bil iqrar, dengan cara mengakui, min iqrarihi marrataini, harus du kalè. Bân ngèco', èngghi. Bân ngèco', èngghi. Du kalè cokop, sakalèan ta' cokop. Ah, ghi' tanya'aghi polè, "Kakè ngèco', ta?" "Bhunten, kaulâ ta' ngèco'." "Kakè ngèco', ta?" "Bhunten, kaulâ ta' ngèco'." Berarti sè partama ghellâ' gugur kalabân pangakuan sè nomer duwâ'. Nah, dhâddhi pendapat Imam Ahmad, pendapat Imam Ishaq, orèng sè ngako bahwa abâ'na ghellâ' ngèco', anèka harus du kalè otabâ tello kalè. Ta' cokop sakalèan. Lha, ghellâ' can neng Kanjeng Nabi atanya du kalè. Au tsalatsan, syakkun minar rawi. Perawina nèka ragu, apa Kanjeng Nabi bâkto jâ nyoro du kalè apa tello kalè? Nah, sehingga karena neng ka'dinto bâdâ taraddud ar-rawi, bâdâ keragu-raguan daripada si perawi, hal marrataini au tsalatsan. Nah, maka sebagian ulama untuk menetapkan napa nyamana iqrar, maka ikhtiyatan, sopajâ lebih berhati-hati bagi si hakim, ayyashtaritu al-iqrar tsalatsan. Maka disyaratkan untuk lebih kehati-hatian, yakni tello kalè pengakuan. Èngghi kaulâ sè ngèco', èngghi kaulâ sè ngèco'. Bân nèka penetapan nèka adalah untuk semua pengakuan, kasairil aqarir, apapun iqrarra. Ngako azina. Orèng ngako zina, mon bisa jhâ' ngako azina, malè orèng ta' ngarasanè. Tobat bhâi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè ngakonè sanapa kalè? Tello kalè. Ta' cokop sakalèan, ta' cokop. Du kalè otabâ tello kalè. Baru nèka dhâggi' bâdâ tsubutul iqrar, bâdâ penetapan iqrar. Kasairil aqarir, bân sadhâjâna iqrar-iqrar pun èsarattaghi èngghi panèka tello kalè. Karena Kanjeng Nabi, bâdâ sè adhâbu du kalè sè atanya, bâdâ sè adhâbu tello kalè. Karena bâdâ taraddud ar-rawi, bâdâ keraguan-raguan dari si perawi. Nah, kedua, dari hadis nèka, hendaklah bagi si hakim untuk selalu mengajak bertobat dan beristighfar, memperbanyak taubat dan istighfar. Baik nèka bâdâ neng è dâlem akdun nikah. Neng akdun nikah, sebelum melaksanakan akad nikah juga dianjurkan untuk istighfar bân atobat dâ' ka Allah Subhanahu Ta'ala. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Tello kalè. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tello kalè. Nah, nèka untuk sopajâ ngajhâk wali sè mellèna, saksè sè nyaksèna untuk istighfar bân atobat, mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka dianjurkan pajhât. Sopajâ orèng atobat setiap saat. Setiap saat atobat. Tahlilan ghi ngajhâk atobat, istighfar. Sehingga bâdâ majelis nyamana istighfaran, ngajhâk atobat. Neng majelis napa bhâi pon, akdun nikah èajhâk istighfar, atobat bân maca istighfar. Untuk menghukum orèng, orèng sè mengakui bahwa abâ'na ghellâ' mencuri, jhughân ètelkèn untuk atobat bân maca istighfar. Ayo, ngoca', can Kanjeng Nabi, ngoca'. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Bhâreng pon la marè ngoca' tello kalè, "Astaghfirullah wa atubu ilaih," maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan secara langsung dâ' ka orèng sè atobat ghellâ', "Allahumma tub alaih." Ya Allah, tarèma'aghi tobat orèng nèka, Ghustè. Ya Allah, tarèma'aghi tobhât orèng nèka, Ghustè. Allahumma tub alaihi, ya Allah, tarèma'aghi tobhât orèng nèka, Ghustè. Lalu Kanjeng Nabi sè mènta'aghi du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tantona ètarèma tobhât dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dâri hadis nèka jhughân napa èsoro pabânnya' istighfar bân atobhât. Jhâ' dântè' andi' sala sè atistighfara. Jhâ' dântè' andi' sala sè atobhât. Setiap saat marè abhâjâng, "Astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim." Setiap sholat dianjurkan untuk memperbanyak napa? Istighfar. Padahal marè sholat, bânnè marè ngangghuy, marè ngalakonè maksiat. Marè sholat, èsoro istighfar. Bahkan sahabat setiap kali mètong istighfar Kanjeng Nabi, setiap kali toju' Kanjeng Nabi jâgâ'â dâri tempat nèka, ta' korang dâri 70 kali Kanjeng Nabi nèka istighfar dâlem saarè samalem. "Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi fil yaumi wal lailati aktsar min sab'ina marratan, wa fi riwayatin mi'a marrah." Demi Allah, engko' istighfar bân atobhât dâ' ka Ghustè Allah è dâlem saarè samalem ta' korang dâri 100 kalè. Ajib. Kanjeng Nabi saarè samalem istighfar bân atobhât ta' korang dâri 100. Wa fi riwayatin mi'a marrah, 70 kalè, wa fi riwayatin mi'a marrah. Neng kitab Minahus Saniyah nèka èterrangaghi bab istighfar. Kanjeng Nabi saarè samalem ta' korang dâri 70 kalè. Wa fi riwayatin mi'a marrah, 100 kalè. Neng hadits neng Minahus Saniyah nèka. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saarè samalem atobhât bân istighfar ta' korang dâri 70 sampè' 100 kalè. Lah, pertanyaanna, dhusa apa Kanjeng Nabi? Ngarasanè orèng ta' Kanjeng Nabi mon alèngghi? Sama sakalè. Terros Kanjeng Nabi apa parlona atobhât? Apa parlona istighfar? Nèka ta'lim adalah morok dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sè èjamin maso' sowarghâ. Sè pastè èsaporana dening Ghustè Allah, "Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratam mustaqima, wa yansurakallahu nasran 'aziza." Ollè bârâmpa Kanjeng Nabi neng nèka, neng ayat nèka? "Inna fatahna laka fatham mubina." Kanjeng Nabi langsung bi' Ghustè Allah èdhâbuin, "Inna fatahna laka," èfatah bi' Ghustè Allah, èberri' kemenangan bi' Ghustè Allah. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Liyaghfirallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Inna fatahna laka fatham mubina. Liyaghfirallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Kanjeng Nabi la èsapora bi' Ghustè Allah, la ènyata'aghi bi' Ghustè Allah. Apa sè marè talèbât bân apa sè durung èlakonè la èsapora. Saompamana Kanjeng Nabi ngalakonè dhusa, otabâ bellum ngalakonè dhusa, la èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ghi' istighfar 70 kalè dâlem saarè samalem. Padahal dhusana èjamin èsapora. Ma taqaddam wa ma ta'akhkhar. Apa sè marè terjadi bân apa sè bellum terjadi. Saompama Kanjeng Nabi ghellem ngalakonè dhusa. Tapè Kanjeng Nabi ta' ghellem ngalakonè dhusa, karna dhusana sè ta' endâ' ka Kanjeng Nabi. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika." Èpasamporna nè'matta Kanjeng Nabi sè dâri Ghustè Allah. Èpasamporna nè'matta Kanjeng Nabi, èpasamporna. "Wa yutimma ni'matahu 'alaika." Èpasamporna nè'matta dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yahdiyaka siratam." Wuh. Ollè bârâmpa Kanjeng Nabi nèka dâri Ghustè Allah? "Wa yansurakallahu nasran aziza. Inna fatahna laka fatham mubina. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika, wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yansurakallahu nasran aziza." Wuh, ollè bârâmpa Kanjeng Nabi nèka? Apa lantas Kanjeng Nabi sombong kalabân jaminan nga' nèka bânnya'an dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè fattah dâri Ghustè Allah, ollè pangapora dâri Ghustè Allah. Baik sè durung otabâ sè sabellumma, ollè partolongan, nasrun minallah, partolongan dâri Ghustè Allah. Apa Kanjeng Nabi terros ghâmpang ngalakonè dhusa? Apa Kanjeng Nabi terros, napa nyamana, dengan entengnya melakukan dhusa? Sama sakalè, justru kaulâ bi' sampèyan nèka sè ta' andi' jaminan. Cè' ghâmpangnga ngalakonè dhusa. Padahal pon bâdâ jaminan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bânnya' keistimewaan-keistimewaan sè èkaandi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri ayat nèka. Tapè Kanjeng Nabi enten ta' ro-moro pas dhâddhi lan sombongnga, pas moro ngalakonè sabhârengnga, enten. Èberri' kemenangan bi' Ghustè Allah. Justru semakin bânnya' atobhât, semakin bânnya' istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, hadis nèka nerrangngaghi pentingnga, napa? Jhâ' ko-ngako dhusana ka manossa ta' osa la. Ta' osa ta-carèta ka orèng la. Kabit kennal, kabit kennal. Ollè bârâmpa mennit la acarèta masa laluna. Bulâ nèko pacandu narkoba, Kèyaè. Bulâ nèko orèng ta' bhender. Wah, la ngako ka Pangèran, ora apa, sèngghâ orèng ta' suudzon ka sampèyan. Hajâ' kennal cè' abit, ghi' buru kennal, kabit toju' langsung acarèta. Bulâ nèka pon matè'è orèng, pan bârâmpa'an orèng, pon. Nah, kan sè nemmona kan tako', tako' èpatè'è kèya. Terros acarèta, bulâ nèka, ghi' buru kennal. Kabit kennal, kabit toju' langsung acarèta. Kulâ nèka diskotik, kulâ nèka orèng binè' ngabi' sakèyan binè', kulâ nèka. Parcoma. Ta' nambâi pa-apa carèta ka orèng. Hah? Mon sampèyan madul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, adullaghi, madullaghi kabbhi la dhusana la. Insyaallah, sokor atobhât ongghu bhâkal ètarèma tobhâddhâ. Na'am. Nah, dhâddhi nèka anjuran untuk membujuk dan merayu si pelaku untuk mengingkari, tidak mengakui atas perbuatan pencurian. Terus sè nomor dua, untuk selalu ngajak orèng laèn beristighfar dan bertaubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jhâ' bu-ambu sè atobhât, jhâ' adhânte' lagghu' du malem, jhâ' adhânte' sabulân, sataon, 2 taon sè atobhât. Setiap saat pon atobhât, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, astaghfirullah, astaghfirullah." Semakin bânnya' orèng istighfar, semakin bânnya' catetanna, ko' istighfar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira." Bhâjjhâ ghu orèng mon narèma buku catetan amalla, ternyata neng buku catetan amal ghulâ bânnya' ècatet istighfar. Tuba liman wajada sahifatihi istighfaran katsira. Tuba liman, bhâjjhâ orèng, wajada, sè nemmo, fi sahifatihi, è dâlem tolèsan buku catetan amalla, istighfaran katsira. Ternyata bânnya' istighfar. Neng istighfar. Sè ngèndhung ana' istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Kennèng. Apa lagu apa kakè? Astaghfirullah rabbal baraya. Malè dhuli ngèdhâ bâi ndè la. Terserah pona lagu apa. Istighfar nèka ghu sè mabhunga mon bânnya' catetan-catetan istighfar. Ketemon maksiat, astaghfirullah. Kor jhâ' pamekar dâ' iyâ tanangnga. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ma' nyornè' jhâ' istighfar, astaghfirullah, kèng. Astaghfirullah, astaghfirullah. Huh, astaghfirullah, mè' mapan dâ' iyâ ta' iyâ. Arè sè èkoca' istighfaruna yahtaj ilal istighfar. Istighfar kaulâ bi' sampèyan ghi' bhuto istighfar polè. Arapa? Polana co-ngoco. Astaghfirullah. La orèng sè ngoca' astaghfirullah rè parlo, bânnè dhusana sè parlo istighfar. Istighfar jâ bhuto istighfar polè. Polana istighfar wa co-ngoco. Istighfaruna yahtaj ilal istighfar. Jhâ' ghi' buru marè astaghfirullah. Ghi' ta' dâpa' ka bungkona. Kabit nyetatar sepeda motor la ngarasanè polè. La ngarasanè orèng. La rè nyamana istighfaruna yahtaj ilal istighfar. Bânnè dhusana sè istighfarin. Istighfar jâ la termasuk la dhusa la. Polana ta' ongghuwân istighfar. Nah, astaghfirullah, ta' ollè tarètan. Waduh, bâdâ astaghfirullah nèka kèng co-ngoco. Ta' ollè tarètan deh. Astaghfirullah, cantiknya, astaghfirullah. Astaghfirullah ghâbây lagu sè nèka kadhâng-kadhâng untuk maksiat ta' ollè, astaghfirullah, cantiknya, astaghfirullah, bodinya, la apa jiyâ? Naudzubillah, jhâ' kaèn-maènan nèka lafdzul jalalah, lafat sè sangat agung, lafat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Wa akhrajahu Hakim Nah, kar sakonè' nèka. Wa akhrajahu, lan ngèto'aken ing hadis sapa Al-Hakim, Hakim, min hadits Abi Hurairah, saking hadis sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, fasagahu, mongko neka'aken sapa Hakim ing napa ing hadis, bima'nahu, kelawan artine hadis. Hadis sè attas nèka lho. Wa qala, lan dhâbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dâlem hadis, "Idhabu." Nah, nèka dâlem riwayat Imam Hakim, bânnè fa amara. Mon sè attas ghellâ' napa? Fa amara, ya. Fa amara bihi fa quti'a. Wa ji'a bihi. Tapè riwayat dâri Imam Hakim, "Idhabu," padhâ budhâlâ sira kabèh, bihi kelawan nggawa malèng, malèng sè ngako, faqta'u, mongko padhâ ngetto'o sapa sira kabèh, hu ing tangane malèng. Tsumma ahsimu, nuli kari-kari ngecoso sapa sira, hu ing tangane malèng. Nèka riwayat dâri Imam Hakim. Nah, nèka berarti bâdâ tambahan, bâdâ parènta polè dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, samarèna ngettok tanang nèka sopajâ untuk melakukan pengecosan. Bânnè pengecesan, ngecos. Onèng ngecos sampèyan? Bâdâ loka ècos, sopajâ napa? Sopajâ mampet dârâna. Nah, sopajâ ta' ghili terros dârâna, ècos. Mungkin è kanto tadâ' alat ngecos nèka. Wallahu a'lam. Kèng kaulâ ta' toman mèreng bâdâ orèng acarèta ngecos nèka. Ngecos nèka untuk mengampet sopajâ mampet dârâ sè aghili. Tsumma ahsimu. Èsoro napa? Bâdâ parènta polè samarèna ngettok dâri Kanjeng Nabi, berarti wajib hokomma diadakan, napa, pengecosan sopajâ mampet dârâna, nèser, mon ta' ècos dâggi' aghili terros, akhèr kakorangan dârâ dâggi' malèng jâ. Nah, nèka bâdâ hadis tambahan, bâdâ napa, parènta tambahan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Dâri riwayat dâri sèra, dâri Imam Hakim, dhâddhi jhughân mon bâdâ orèng ngako ikrar sampè' tello kalè, maka bi' Kanjeng Nabi parènta untuk ngettok tanangnga, jhughân èparènta untuk ngecos lampetta kettokan ghellâ' sopajâ mampet. Bânnè dinah bânnè. Karena ngettok tanang nèka neng Islam nèka bânnè karena bentuk bâji', bentuk rahmat. Rahmat ka sèra? Iyâ dâ' sè èkettok sopajâ ghu-lagghu lebbi ringan sèksana neng akhèrat. Jhughân ngrahmat dâ' orèng laèn sopajâ dhâddhi conto dâ' orèng bahwa mon rèng ngèco' rè kettok ka tanangnga kadhâ' rèya, sehingga aman. Dhâddhi orèng èkettok tanangnga bânnè karena rasa dendam, rasa bâji', enten. Justru untuk rahmatan lil alamin, sopajâ orèng laèn marasa aman. Orèng laèn jhughân ta' terpengaruh kalabân parbuwâtan nga' nèka, bâdâ efek jera ongghu kaangghuy orèng laèn, bâdâ rasa tako'. Nah, coma tettep bi' Kanjeng Nabi, "Fa ahsimu," soro cos. Soro ècos. Malè dâremma, malè ta' ghili terros dârâ rèya. Jhâ' sampè' mènèya jhubâ', ta' osa ècos. Dinah la paca'an la. Dinah ghâriyâ la. Lantor, dinah lantor. Malè la teng-blunteng la. Tapè èsoro ècos bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' malèng rasa rahmat, rasa bellas, sanèka. Nah, dhâddhi bânnè berarti Islam nèka ngettok tanangnga karena bâji', enten. Justru nèka bentuk kasih sayangnya Islam. Untuk menyelamatkan dirinya, sopajâ ta' ngalakonè ngèco' polè, karena semakin banyak perbuatan nga' nèka, berarti semakin abit ghu-lagghu hisabna neng akhèrat. Nah, sopajâ abâ'na jherrâ' bân orèng laèn marasa aman. Ta' èkettok ghi' ta' aman, terros ngèco' terros. Dhunnyana ghi' bânnya' ngoca' dâ' patugassa, "Wis, tang dhunnya karè saparo, saparo èdhâng la." Karè bârâmpa? Karè 3 kalè 2 miliar, 1 miliar kala' engko', 1 miliar kala' kakè. Wis, tenang. Èsolap, apa nyamana, penjarana dhâddhi hotel. Ghi' nyaman. Ghi' bisa, napa nyamana, jalan-jalan dâ' mall, ghi' bisa, napa nyamana, rekreasi. Padahal statussa okoman. Bahkan bisa nyalon, Pak, bisa nyalon, bisa nyalon sabhârâng. Mantan narapidana marè èokom, kasus apapun, kasus korupsi, kasus pembunuhan, kasus rowa, ghi' bisa nyaleg. Ajib. Masa èpimpin bi' malèng? Ta' onèng dâ' remma, ma' pas ta' ro-karowan, ko'. Cè' la status tersangka rè bisa dhâddhi pejabat. Naudzubillah. Ya, akhirnya ghi' tamba ta' ro-karowan dhâddhina. Sè mimpin malèng. Cè' la malèng. Bâdâ kasempatan, ya, maciyet. Ta' maciyet, ya, macuwet. Padâ bhâi. Padâ iyet lagi, ya. Padâ adâ' bânnya'an pa-apa. Nah, naudzubillah, dhâddhi torè berusaha menghindar dari perbuatan pencurian. Terus anak-anak harus tindak tegas. Anak murid, anak dhibi', kadhi ngèco' harus ètindak. Jhâ' sampè' laènna bângal ngèco'. Mon parlo, pakalowar dâri pondhuk. Bahaya nèka. Paambu, mènta sapora dâri rèng towana, didik kaadâ'ân sampèyan. Karena nèka pon buktè, pon jelas, pon nyata. Ternyata barang buktina bâdâ neng lemarina. Otabâ èangghuy kana' nèka ternyata ètemmo jhâ' ngala', bâdâ saksè. Harus tindak kalabân keras, harus èta'zir sopajâ laènna rèya ta' ngèco'. Mon karo, mon jhâ' dinah la nèser, nèser ya bâdâ kennengnganna. Mon pajhât pon la terbukti, mon harus terbukti sopajâ ta' terjadi pencurian polè, terus anak-anak ta' ngèco'. Masè ngèco' dhin sampèyan, ta'zir walaupun ngèco' dhin sampèyan. Jhâ' ngèco', mènta, Cong. Mon mènta dâ' bapa' ta' kèra sè ta' èberri'i. Sokor mènta, jhâ' ngèco' kadhâriyâ, kakè mon ngèco' polè, lah, sè nèka harus keras tapè tegas, keras nèka bhuto. Dinah la nèser karo kana' kènè', kana' kènè' ya ngèco' dhin orèng ongghu jhâ' la-pola. Akhèrra andi' bâtek malèng. Hah? Dhâddhi bâtek malèng. Mon la bâtek malèng dhâddhi apa? Jhâ' dhâddhi mon andi' bâtek malèng, jâ. Dhâddhi mandor. Adâ' bânnya'an pelengsengan. Nah, mator moghâ salamet kabbhi. Amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد. سلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك عدد معلوماتك ومداد كلماتك. وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. بفقهنا وفقه أهلنا. نحظى بالخير ونكفى كل شر. مصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. اللهم صلى الله على سيدنا محمد، محمد الفاتح إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبحرها. خصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.